Halo guys, welcome to my channel Jamie TV. Oke, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review lagi salah satu produk teman-teman. Jadi ini cocok banget bagi teman-teman atau anak-anak yang lagi mengalami demam, batuk, pilek, itu bagus banget. Nah, sebelum kita review produk ini, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, komen, dan di share. Oke, kita lihat langsung. Ini ada Pratenza. Ini dari kemasannya ini sama kayak sirup Libaby yang pernah aku review sebelumnya. Jadi teman-teman kalau mau lihat videoku sebelumnya, silakan lihat aja di channelku Jamie TV ini teman-teman. Di scroll aja ke atas, nanti kelihatan ya isinya videonya. Ini hampir sama-sama Libaby warnanya ya teman-teman. Nanti kita bedakan nanti ya. Ini lihat Pratenza ya. Ini Pratenza. Ini obat bebas terbatas juga. Jadi usahakan konsultasikan ke apoteker, jangan sembarang menggunakannya ya teman-teman. Terus meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk tidak berdahak. Nah, kalau anak-anak batuknya tidak berdahak, bisa gunakan ini nih. Ya, kalau teman-teman batuknya kering gitu ya, anak-anak batuk kering bisa gunakan ini. Ini sudah terverifikasi halal juga teman-teman, jadi aman banget ya. Oke, kita lihat dari sini. Jadi dia ini analgesik antipyretik untuk nyeri, demam, terus anti alergi, terus untuk hidung tersumbat, terus anti tusik, untuk batuk kering. Jadi indikasinya meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersih-bersih yang disertai batuk tidak berdahak. Nah, ini untuk dosisnya teman-teman. Wow, ternyata dia bisa untuk dewasa juga teman-teman. Jadi untuk anak-anak 2-5 tahun, setengah sendok takar 2,5 ml 3 kali sehari. Untuk anak usia 6-12 tahun, 1 sendok takar 5 ml 3 kali sehari teman-teman. Wow. Nah, untuk dewasa dan anak-anak lebih dari 12 tahun itu bisa teman-teman, 2 sendok takar 10 ml 3 kali sehari teman-teman. Nah, ini ada efek sampingnya nih, mengantuk. Jadi teman-teman usahakan ya istirahat setelah minum obat ini ya. Mungkin itu aja teman-teman video singkat kita. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Nantikan video selanjutnya. Bye bye.